Шупашкарти троллейбус управленийӗ йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкни ҫинчен пӗрре мар каласа кӑтартнӑччӗ эпир. Ҫак ыйтӑва татса пама предприяти ӗҫне-хӗлне чылай улшӑнусем кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче троллейбуссем ҫӳрекен вӑхӑта ҫӗнӗлле йӗркелесе ярасси те. Паян тӗп хула администрацийӗнче ҫак ыйтӑва тепӗр хут ҫӗклерӗҫ. Троллейбус управленийӗнче тӑрӑшакансен йышне чакарасси, апатлану вырӑнӗсене хупасси, ҫул укҫи хакне ӳстересси. Ҫак тата ытти улшӑнусене вӑя кӗртсе предприяти пухӑнса кайнӑ кивҫене татса пама тӑрӑшать. Паян тӗп хула администрацийӗнче ҫур ӗмӗр ытла тӑрӑшакан троллейбус управленийӗнче час-часах пӑтӑрмахсем пулса иртнине палӑртрӗҫ. Нумай пулмасть мӑйракаллӑ техникӑн урапи тухса ӳкни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Ҫул ҫинче те техника час-часах ҫӗмӗрӗлсе ларать. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков нумай пулмасть пӗрремӗш маршрутлӑ троллейбуссем пӗрин хыҫҫӑн тепри пушӑлла ҫӳренине асӑрхарӑм тесе пӗлтерчӗ. Кун пек пулмалла мар. Ҫынсен чарӑнусенче чылай кӗтсе тӑмалла пулса тухать, ҫавӑнпа вӗсем маршрутлӑ такси ҫине куҫса лараҫҫӗ. Ларура троллейбуссен хушшинче 7-10 минут вӑхӑт пулмаллине, диспетчерсемпе водительсен ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Шупашкар троллейбус управленийӗн ертӳҫи Алексей Каныгин ҫак ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама тӑрӑшӑпӑр тесе пӗлтерчӗ. Троллейбуспа ҫыхӑннӑ тепӗр хыпар. Иртнӗ кану кунӗсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти 54-мӗш маршрутпа ҫӳрекен троллейбуса пистолетран пенӗ, хыҫалти кӗленчене ватнӑ. Часах ашкӑнчӑка тупнӑ. 16 ҫулхи студент тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫамрӑкӑн ашшӗ-амӑшӗн троллейбус управленине ҫӗмӗрӗлнӗ кӗленче укҫине кӑларса пама тивнӗ. Республика кӑларӑм Валентина Костова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.